Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos un un di e cayonan den nos mundo di baseball. Nos ta refiriendo na señor Eugene Helder Senior, kende ta coach di un team di baseball prominente aki na Aruba den momentonan aki. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu señor Eugene Helder himself. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Eugène Helder Senior esaki ta. Eugène, bon tardi. Hey Claret, un bon tardi. Danki pa invitashon un bia mas den den Time Out. Mesa. Tende Aña hermano. nobo tur kos bon wak. Tende hermano. Kon ta ku bo yu? So mi yu ta den su preparashon, mi ta den su preparashon pasobra e ta bayendo bek Italia, el a haña su su contract ku mi un team ke lo un aña pasá. E ta den preparashon basta intenso, anto ya ku poder di Dios final di mart, komienso di aprel mas o menos e tin bai bek reportá na su team na Italia. Mi ta bai yam'é, mi ta bai yam'é, mi mi a kombersá kuné na Italia, mi si mi si m'a pèrdè dado momento el a bai Yugoslavia, mi ke sa unda el a bai e paisnan ariba ya, pero awor ke e ta ei, Dios gracia, mi ta bai mir'é, mi ta bai mi ta bai purba kontakt'é. Tende, kon bo ta mira e situashon di beisbòl dòbel A na e momentonan aki? Bo sa, eigenlijk no pa no pa ta Critico, pero mi ta kere cu nos no a termina un campeonato binti binti tres y mi ta kere cu aba cu ta Moedermond mester mester corda semper cu cada team tin nan sponsor cu bo ta responde responde na dje cu si bo no caba campeonato bo no por gradici nan bo no por duna nan e e honor cu toch nan ta sponsor bo pero manera nos tur sa djaweps o dia 29 di februari ta bay tin eleccion nobo di di e directiva di aba y mi ta hope Ku e direktiva nobo ku ku lo sinta sa di mantene nan mes na tur e e reglanan ku ku tur ko ya ku ayuda di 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 e miembronan si pasobra miembronan mes tambe sa faya anto ku mi ta spera ku e kampionato nan por kaba e kampionato binti binti tres alsnog i ya start un kampionato binti binti kuatro fuerte no. Ya, wak bo sa no, ta duel mi di tende ku un kampionato no ta kaba, mi kimen. Kuantu, 30 miyon hende ta biba na Aruba ku nan por kaba un kampionato? Konfir ta kos. Un par di hende no sa, bo ta komprende mi? Wak, ami ke, ami tin un mensahe, mi ke ta duidelijk den esaki. A bira tempu, wak, nos tur, abo, tur hendenan ku ta meti den beisbol, ku tin beisbol na kurason, ta trahando, ta forhando muchanan ku mester bira siudadano ehemplar den nos, den nos komunidat. A bira tempo pa nos dirigentenan administrativo mester ta hendenan ehemplar ku por duna, ku no por tira kos den nan kara manera nan ta haña ta bon, ehemplar pa asina dado momento nan por reflehá esei riba tur hende. Pasobra ku ora bo traha asina ei, bo ta evitá hopi problema ku tin den momentonan aki. No, bo, esei ta berdad, mi ta spera ku esei ta e kaso ku ya atrobe ku e direktiva nobo ku lo sinta, anto, um, sa, tin hopi hende ta kritika sierto kosnan, Claret, ami ta kere en bes di kritiká, mester buska manera pa bo yega na un solushon. Si bo tin krítika, bo mester un solushon. Anto, ya, en bes di krítika, duna un man wak kiko bo por hasi pa yuda mehorá nos beisbòl, no? Sigur, sigur. Wak, abo su team. Ami ta, mi ta semper, mi ta, kosnan bon semper mi ta pidi hende kopia. Kosnan malo bo no ta kopia, kos bon bo ta kopia. Boso team tin mister kuantu aña kampion tras di otro. I un team fuerte den Norte, boso North Indians. Wak, boso tin un organisashon basta fuerte boso tras. Boso farm system, di, kon e ta bayendo? Sa, nos farm system ta un farm system di, di kuminsando di sinku, di sinku i seis kaba bai ariba. E ta un farm system basta, basta fuerte. Apart di Double A, mi mes ta, mi mes ta maneha un team den nuebe dies, ku ta CBN Pizza Hut, ku ta un team contundente den e categorianan cu cu nos ta dunando hopi bataya, hopi dolor cabeza na tur e teamnan grandi. Pero ya, esey ta, esey ta op zichzelf cu bo tin, bo tin bo muchanan cu ta train tres bia pa siman. Y aparte train tres bia pa siman, nan ta train dos bia extra cu mi sa cu nos tin mas cu mitad di mi team ta train cinco bia pa siman y hunga dos bia dos bia pa pa weekend si bo si bo tin wega djasabra djadomingo y esey ta tur ta danki na e mayornan cu tin contribui cu esey pasobra sin e mayornan bo por haci tampoco e mayornan ta esun cu tin cu trece nan yiunan of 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 ya hiba nan veld anto tin e gana pasobra mi kier pa mi ta kere cu nan tambe kier pa nan nan yiunan mehora anto sin esey no ta e no ta bay Dunami. Bo wak e bon sin ta hopi no. Dunami e formula ku bo ta usando hermano. Aruba henter mester hasi meskos. E formula No, eigenlijk mi ta kere, mi ta kere ku nan no mester hasi mesun kos. Mi ta kere ku nan mester tin nan mes un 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 plan di di maneho, plan di training, anto mi ta kere ku ayudo di nan mayornan e ta mehorá. Pasobra anos anos a haña eigenlijk un pluimpje di di otro organisashonnan di di muchanan ku ey ku nan ta nan ta wak ku nos ta trahando hasiendo un bon trabou eigenlijk ya e ta esei ta bira e coachnan di nos pasobra ami mes ta yuda e tres bia pa siman so anto e dos dianan extra ta deman di coach Francis Kelly ku ta inderdat inderdat hasiendo un tremendo trabou e ta duna di su banda e ta traha warda anto apart di su wardanan e ta e ta e ta un empuje grandi pa nos team mes no. Wow, wow, wow. Televidente, laga nos oiba time out kortico asina ki nos bin bek nos tin mas ku e manera aki, Eugène Helder Senior. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Eugène Helder Senior. Eugène, nos a kaba di tene un notisia ei. Ta bèrdat ku Eugène Junior hasi aña awe? Bueno, esei ta, esei ta korekto. Mi ta, ta enkele mi yu mayor, el a hasi 28 aña, ke men ya di djakinan tòg un felisishon p'e. Um, ya bo mester, muchanan ta bira grandi, anto ya ta yega un rato ku mester, Wak. nan edat ta keda keda subi di nos ta keda pará. Esei ta bon. Mi tin ku manda mi formula den sekreto. Esei ta bon, esei ta bon. Tende hermano, felisite pa nos. Di kurason, bisele, pabien kuida kurpa. Wak, e ta un, e ta un ehèmpel pa hopi mucha tende. Pasobra ku no ta zomaar bo ta bai un pais ku, laga nos pone deskonosí den hopi sentido pa nos, pa nos djaki bandanan, i bai praktiká un deporte ku bo ta stima. Hasi bon tambe. Sí. Bon, ya, ta basta leu fe su famia, no? E ta, e ta tuma, e ta tuma e, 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 como te dice, guts, pa bai toch un, un seis luna, por ahí, nee, mas o menos seis, siete luna foi su famia y e no ta un poco bisa bo ta lanta un vuelo bai 20 minuut Kòrsou of, Juist. of, of asina, bai toch, toch, bisa, ja, Italia toch, bo tin ku tuma pa Hulanda, nueve ora, despues un par di rato bek, asina nan, nan. Tremendo. Tende hermano, bos tin refuerzo e aña aki? Bos a pidi busca refuerzo? Bon, refuerzo, refuerzo, eigenlijk por bisa cu, ja, e ta, e ta un refuerzo no basta grandi, pasobra nos ta bay un pitcher extra, cu ta den nomber di Cal Maduro. Eigenlijk mester a hunga cu nos aña pasa caba, el a haya un oferta na Italia, el a bay Italia, despues di Italia el a bin Aruba, anto el a bolbe haya un oferta na Corsou, el a, el a tuma e oferta, el a bay. Pero mi a kombersá kuné poko dianan, anto el a bisa mi ku e aña aki si e ta keda Aruba, anto e lo e lo e lo bai hunga ku North Indians i e ta bira un refuerso basta grandi pa nos, pasobra e ta fortalesé nos nos staf di picheo ku ta ku ya riba su mes ta tòg ta basta fuerte, pero ku Nele den dje ta bira eigenlijk un Mas tiki mas fuerte. fuerte, Yes. basta mas fuerte. Pero e ta e ta pa miras no, i poko dia mi a kombersá ku un di e personanan ku ta ku ta bayendo pa direktiva, anto el a bisa mi si, pero e por hasi e beisbòl un tiki eigenlijk Kind of bisa laf. Anto mi tine no eigenlijk e no ta e no e no ta hasi beisbòl e no ta hasi beisbòl laf. E ta hasi beisbòl ke otro teamnan tin ku hasi nan huiswerk, buska loke nan loke nan tin ku buska pa nan por bira mihó. Pero mi miras no ta pa beisbòl na Aruba, mi miras ta bira ku si bo ta sali den e tòpnan kampion, subkampion, anto mi ta spera ku e direktiva nobo por hasi esei ku ta yega na un un konsens bèk ku nan por hasi e kopa Copa ABC cu Sint Maarten na den of algo, anto cu bo ta bay representa bo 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 pais asina enanan cu esey ta miras di mi team North Indians eigenlijk. Kiko abo ta expect di baseball? Kiko abo ke mira ser logra den nos baseball? Bon, eigenlijk pro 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 prome sigur sigur mi ta kere eigenlijk Aruba mester subi ranking un manera of otro, nos no ta riba ranking pa basta aña caba, so nos no ta biahando den e e e e e E kompetensianan pa bo kai den ranking. Mi ta kere ku kombersando ku e personanan nan a bisa mi ku esei ta un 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 parti prinsipal di nan ku nan ke bai buska un manera pa selekshon sali representa Aruba. Mi no sa kon e e uitkomst lo bira, mi ta spera ku e ta bira positivo, pero bo mester sali un kaminda. Si den kaso ku e no ta positivo manera ku nos ke, pero nos a sali Nos ta pone nos mes riba ranking y bo ta tin cu traha pa e añanan siguiente pa bo bo tin cu subi di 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 puesto, esey ta e parti primordial, no? Bo sa, bo dal un punto hopi hopi importante pa nos beisbol. Ablief? Nos tin hopi talento pa haci esey. Mi sa esey, mi sa esey. Nos tin de sobra, tende? Pero lo bo bin un punto hopi importante nan, e cuenta di ranking. Ora bo papia di ranking, bo tin papia di seleccion. Automaticamente ora bo papia di seleccion, bo ke bo miho, bo miho toolsnan ta riba tereno. E einan nan trabou pa bosonan, entre otro. Como ultimo pregunta, bo ta mira esey visibel den dos aña aki na Aruba? Sa, eigenlijk nos tabata tin un ku mester a sali aña pasá, pero tabata tin su kontratemponan. Mester a sali tòg ku tabata un eigenlijk un stap ku nos mester a hasi, pero ya ta tin e kontratemponan atrobe. Pero ya, esei a pasa, nos ta bini tras di lomba, nos ta wak p'e aña kinan, mi ta spera ku ku si nos por logra i ta hopi positivo ku nos lo logra un manera òf otro. I eigenlijk bo nos mester hasié, pero segun mi a komprendé ku e selekshon di Hulanda ta bai bin Aruba, pa hasi su trainingnan preparatorio y mi ta kere cu nos mes tin nos seleccion y ta ta eigenlijk un stap basta grandi cu ya bo por bo por sigui traha cu esey no cu mi seleccion ta ta traha anto despues di esey nos ta wak con nos ta sigui y y ya pone nos nomber bek riba e ranking manera mi a bisa y despues sigui bay dilanti y wak con alto nos por yega no. Tremendo. Biniendo riba esun di Hulanda, prome cu nos cera akinan, Hulanda ta bin cumpra Wak ta wak ke por bai ku di nos kinanan pasobra ku el a pèrdè un un merkado grandi en ke pèrdè Aruba tambe ta bira e ora ei tur kos ta bai pèrdè ora nan tin kuminsá ful ful di nobo. Televidente awe den Time Out un di e mihó den momentonan aki e mihor coach ku tin den nos mundo di beisbòl. Mi no no laga Claret bisa bo ku e ta e mihó laga su trabounan ke ta hasi su logronan bisa bo ke ta mihó den momentonan aki i E mente positivo ke tin mi ta spera poder di Dios ku nos por logra koe e beisbòl aki pone den e kaminda ke mester bai. No no komplasé Claret, no komplasé Eugène, no komplasé ningun hende pasobra beisbòl tin un desa un kos e konosé ta desaroyo i desaroyo ta desaroyo personal, individual. Bo tin ku nos tin ku traha riba esei i leu mai e diferensianan ku por tin den nos mundo di beisbòl. Televidente ke honor awe, un di grandenan nos momentonan aki den beisbòl, Eugène Heldersene. Eugène, masha masha danki hermano. Cuida bo curpa.